Mwana husu ngawe na ujuzi, zibakishe ule wa sirikali, la uzaba ho utunge hazi, urumie ya aho akili, ngapvo ledima, ngapvo uongozi, ngapvo biashara. Wangalizi watukufu, mdungao e Comores Dunia News, mdungao e Radio Kokoto. Usiku wa leo riparisa mwananyasi ikao ye uyenshi harumwa ntsi ya Farantsa, habaliya ndrongoo ikao yambo Mwenyezi Mungu yatekeleze zo ndrongoo izo zishinde, habaliya projet ikao ngo Mwenyezi Mungu ishinde e projet inu iwaswili, haka izo risahao, haini mwana Mkomori, rolo hule, lolo karibu, sha yabuwe hazi, yafikiri wananyao wadjihundra harumwa e Komori. Abenge mwananyasi Saidi, ikao dzina Yusuf Swalihi. Assalamu alaikum. Rembe mbapvi e projet waibaliya hata waroha rangu Farantsa, hudja hunu Komori, ureleze wa Komori nono waelewe projet wabaliya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaani, projet naibaliya tsi créer une application de taxi. Ama wandru walo pvondze ngwadjo shinda wadjuwe une application ama comme Bolt et Uber. Tsika handza ngamtsaho nitriye harumwa entsi ya Komori. Entsi ya Komori ngamtsaho nitriye harumwa ye Mwali, ne Ndzuwani, ne Ngazidja. Tsika hudja dje nifanye ze formalités zahe État. Apvaha ngamlindo wanidjibu, eka c'est bon, c'est pas bon, mais normalement c'est bien. Ça, c'est bien commencé. Là, juste, j'attends leur réponse. Yapvo, yo nde zakao nipva hunu, dje nifanye projet iyo. Nifanye projet iyo, yaani, nisahilishe e maranya wa Komori. Yaani, nyi mlo harumwa pvondze ngamdjo shinda mdjuwe, ça veut dire quoi Bolt na Uber, yo mdru kutsoko dahoni, mdru haréservé le gari, le gari, dja kutsaha mdru, libali haini mahala, mdru atsaha. Yo nde projet naibaliya harumwa, kaudja ni sisi harumwa ntsi ya Komori. Mwananyasi, baanda ze djitihadi ikao wazitriya, holiho udja utsange harumwa entsi yahaho ikao kangaridjelewo na ulawa rangu iho Farantsani, uono kaya kutsubaki Farantsa bahi sha ngodjo harumwa entsi yaho, ili udjo utsangiye e mwana Mkomori. Sha, tsikandza nihuzise, ye ba ze faliki waziona, ne maesha, ne ze taabu, no mkontsi wa Komori, ye hazi yaho inu, ngono kaya ngedjo hubaliya mavuna ngo yi assuré, heli entsi iliyo no wakati. Pvanu, oui, izo pia tsi calculer, tsi angalia. Ka Komori kweli ngapvo taabu. Komori tsi hama Farantsa. Komori raha katsi développement. Sha ye développement, si nde djo bidi rifanye. Yapvo ka ndja ifanya, kapvatsi mdru djo ifanya. Yapvo, harumwa application hangu, yaani, mdru ngudjo ulipva liquide, hau par carte bancaire, hau mvula. Ne mvula raha ndja passer licence, parce que raha le shirika raha nde djabulwa ne mahakama. Ngamdo mahakama wandjibu, sa iyo nde ndjo kana ze licence izo, ikao e maranya wa Komori, kwa watsaha warenge taxi, ngwadjo ulipva par mvula. Sha, ngamdjo tu Komori ngapvo taabu, ngamdjo tu Komori, c'est pas un pays ultra développé, mais pour développer le Comores, il faut un commencement. Et un commencement, c'est ça. Yambwa kalima la shikomori, yambwa mhono mdzima kaureme kotsi. Yeba ngawe ndo na mwananyaho, shirika la saya, kao mwa accompagner, haufanya hazi ndzima inu, hau nda we wawe tse pour l'instant? Yaani, Farantsa rika wararu. Farantsa, ndami nde fondateur. Sha ndo wandru wahe madéveloppeur, wao waka wararu waka udévelopper application, sha mi nde fondateur. Sha hunu ngapvo ngamina mndru, alhamdulillah, ikao ngarisaidiranao, ngasi pvadzima, ngaubuwa le shirika, ikao, ngapvo mndru ikao hunu ngunu, yeze ndrongoo zibulwa rapidement. Mwananyasi, eba ufikiri ndo kaya mfanya mayo, no kaya ora hawo ndjina wa Komori, kwashinda wairambuwa nono ndo. Ufikiri ndo, hela pvili. Pvanu udjibaza na Moroni basi, pvanu ngapvo Mbadjini, ngapvo Mitsamihuli, ngapvo Mbude, ngapvo Nyumakele, ngapvo Mledjele ho Mwali. Namnadje udjo fanya hazi harumwa ze bavu zabaki? Yaani, ye application, ça sera, yaani, nde Ngazidja kamili, nde Mwali kamili, nde Ndzuwani kamili. Ndja basé que Moroni, sha pvo tsi basé harumwa ye Komori kamili. Iyo ndiyo nakao, yaani Moroni hunu ngapvo siège déjà. Mwali, tsatsi passer siège, sha ye mahala ikao ngamdjo utsaha, sha Ndzuwani, yo mahala tsatsi passer siège. Sha pvo Mwali na Moroni tsiparisa. Yapvo, ani, application ngidjo uka harumwa ye Komori kayi. Ikambaisha mndru nge Mbadjini, mndru nge harumwa ze bavu na bavu, mndru ngudjo renge taxi, haini mahala tsi. Marahaba mendji, Afrika, ma ngarionao ma administrateur wa Telma, wandjia pvanu, wonesa ka tsiparo kani licence, holiho wazibiha pvanu mwa hizi commentaire, wene mwana mafeso Abubakari, wa Telma, tsiparo kani licence, afwan. Womna ngubu holiho tsidjamba kaya ngaridja, naam, yapvo nge zadunga apvo ngodjo enda ya Telma, wende wa, sha randza ridjuwe tsena, holiho zihabari zinu, mana ngasina daula, ngasina madhwamana. Yeba hundjia harumwa ze idara za kidhwamana, eka ndo mahakama, eka ndo gendarmerie, eka n'importe, hautsaha autorisation, hautsaha mawasiliano, holiho, si ombra kazi ya nongongo tsingo zidjendesa hula Farantsa, ba ino ntsi ilo na sharia. Non, non, ba, inu ntsi ilo na sharia, parce que ye application tsifanya Farantsa, apvo obligé, rangu ambassade, tsika udiscuter na mila ambassadeur, rangu Farantsa, hata sa Komori. Ani hunu tsidja tsone madhwamana, tsidja tsone un pays, tsi hadisi dami nao, tsi bwe entreprise, ya pvaha ye dossier, ndo mahakama, tsi ngere yapvo, tsambiwa kaisa isino, ngere djizao un pays, yapvo tsali yapvo, mdjune na signé, eze droits zibu. Mais tsipviri harumwa ze sharia sha Komori, ikao mndru djo wa entreprise. Parce que wanambia ndjadjodjuwa, comme monsieur l'ambassadeur, hanambia ka ndjadjodjuwa ufanya ndini projet heli ilo, dje nifanye hazi comme ça. Sha obligé nipvire harumwa ze administratif, ne ze lois ya Komori. Ah, pvala mi songa hakula ndjibu lo kaya, inu projet kaya wa Komoro wendji hao, rakoshinda wa irambwa ndrongoo. Harumwa projet ya nini pvanu. Yo djipanga namna dja kaya kasi Farantsa hena shi Komori wandjina rakoshinda wa irambwa. Yapvo utsanganya, wala la pvangu na huzisa holiho tsiyo Turkia na huzisa bese, ngudjashinda warinika maelezo zaidi ndrongoo. Holiho nde heli yentsi iliyo, holiho ze ndrongoo zinu wana, wandru kwadjazizoya, wandru ngodi ngoni haku wakunga, ndjo swa hilo ayemo, sha na rabeze kwende ntsi ya hatru. Kutsina harara, ya ula hasara, uya weshuwe, holiho, mwana mkomori rahanga dja. Ah, ntsina, parce que pvanu kamwe ngufanyo, kamwe nge auto-entrepreneur, pvanu mndru urenga risque. Le risque, c'est ça. Ah ouais, ah ouais. Tsina yo ngamdjuo ka dans un an, il y aura personne qui va comprendre. Peut-être il faut attendre 2 ans ou 3 ans pour que les gens, ils comprennent c'est quoi l'application, ils comprennent, Amar de Wandou, Wandou Dar Salam. On a zéro, déjà, il y a Bolt là-bas, il y a des gens qui prennent les voitures, qui prennent tout ça. Mais aux Comores, il n'y a rien pour le moment. Kapvatsi. Sha izo pia, ani, yo ngamdjo ka tsina risque. Je suis auto-entrepreneur, il faut que je prenne le risque. Le risque, ngamdjo ka 1 mois, 2 mois, 3 mois. Yo ngamdjo peut-être 1 an même. Sha, pvona banga nifanyo yapvo ngamwendo. Tsina udjo uridjili ngoni. Yumkinishiha wandru kao ngwaridungao, wadjiviwa ne fikira na idée, wozisa masuala, swandza ri, eka ngedjo permettre tsi mpaka. Ah, ngedjo. Wandza wozise, eba, ze taxi ngedjo doka ralinga, eka ngiyo muhimu zidjibwa pvasa, ngedjo doka rangapvi helila. Tsibe tsena mimi tsena tsikandza nuzise, ngiyo na wandru mahususu ama wandru wa lekoli, hau n'importe raia mkomori ngodjo djuwa dja application ya tsahe taxi. N'importe. Yo wandru walo Farantsa ngwadjo shari warambo, yo n'importe. Ani, ye taximan, c'est par kilométrage. C'est par kilométrage. C'est pas moi qui décide. Moi, je vais sur le plateforme, dans mon application, je mets les prix par kilométrage. Ça veut dire c'est par kilométrage que ça va donner. C'est pas moi qui décide le prix exactement. Mais ça, c'est par kilométrage. Yes, yo, de Komori kamili, tsi mpaka mna shioni, au ndini, non, non. De toute façon, dans l'application, il y a moto, il y a voiture normale, les voitures normales, il y a voiture luxe. Bon, on doit le naze, ze magari kao, ngao même. Il y a comme le mutsa, il y a un taxi, les gens qui sont en France, les gens qui sont à l'étranger, ils savent que t'es tout seul. T'es avec personne. Ani ngu réservé, ba ishe udjo bala mala ni undje dawe na, ishe réservation, ye chauffeur kana udjuwa urenga mndru wasaya. Mpaka hatimize kusu, mahala ya mbailiya ende yafanye. Kapvatsi idadi ya mahala uhenda, heni pvahanu, Mbadjini, Mitsamihuli, ndeni pvahanu. Ye taxi ka connecté, ye chauffeur ka connecté, udjo djuwa hwenda, hayini mahala djo, Ngadjo ambilwa yende. Ha mwiso yapvo nge marahaba mendji, ngaridjo enda na ulahani pvanu, sha raha ridja mlahani, ndo tso shukuriya ze djitihadi zahe mwananyasi wo ikao ihalawa rangu iho manga ka mzanishi waho le djidji la Mbadjini ho Shindini, hadja yabuwe ye entreprise yahahe, ha application ka ngedjo dorumilwa harumwa ze réseaux sociaux holiho nde technologie ya ndjia, sha ha mwiso, kutsina makalima ikao udjo andza watekeleze djumwanu wa Komori, ne initiative, ne ze juhudi wazirenga zinu wa Komori. Mi ili swala ribaye. Mtiti, neze nele baini projet ya nyumeni. Taxi zinu, namnadje, zinu zaho zibalo dja hunu ndo pashia, hau taratibu ndo djina relewe, parce que raka rutudje projet. Aye, taxi ni gari le hindri, magari yadjo rumilwa, yaani yaho. Magari ntsi hangu, nde mataximan, comme je vais faire des publicités, c'est des mataximan, kwa ngwatsaha wandjie, yaani, mndru mtrie permis yahe, recto verso, yatie ne ribu yahe. Parce que taximan, ngam obligé ndo mverser tous les semaines. Yapvo iyo, yaani, haina taxi tsaho yandjie, mndru djo mdjia. C'est pas mes voitures, c'est pas moi. C'est pas moi. Wao ndo wadjo utrende ma voitures, wangu mi nende naone ze documents, eka zinu za kweli ni valide, c'est moi. Kutsina msaanda kao udjo hutadjia wa Komori. Swa eka nde maranya, eka nde daula, eka kutsina msaanda. Pvanu msaada nakana demande, kao, tsika tsi demande ze ordinateur. Wele nakana demande l'ambassadeur, ya wani aide ze ordinateur, sha jusqu'à maintenant, ndjaisha réponse yahao, pvangu ndjawashinda, ndjawa proposer. Sababu mimi wami, ngamdjo na tsaishiye, djeni, sha ngapvo na balia, ngapvo na tsibalia. Ke kalima la mwiso la, ho dua za ndrongo, mana makano. Ashe, ze ndrongo, ngami, ntwami, j'ai tout expliqué normalement. Yapvo, marahaba mendji, vous m'avez recevé, je vous remercie énormément et salam alaikum. Alaikum salam. Marahaba mendji, yapvo nge wangalizi watukufu wa hele daho la CTN, Comores Dunia News, Radio Cocotte. Yapvo nge tsiko djihundra ndenyi mwana ma Turquie, ili ridje rionese izo ye mwananyasi wo ikao nde yabalia, rangu iho Ulayani, ikao habalia le dzina la mwana ma Turquie, Yusuf Swalihi, rangu harumwa mdji mtukufu wa Shindini. Yambilwa kaya, ngabidi udjitsahe, shababi, utsikentsi, udolewa manga, ka ngodjo rewa 50 euros, hau udo tsaha mwananyi hoyo hubarali ntsanu. Djikreye, udjitsahe, tsi paka utsahe hazi za sirikali, tsaha hama nde mwananyasi weye ndiya tsaha. Yapvo nge mwananyasi ngarupveshele marahaba, ngarombe udjana waiza, zihabari zaho zinu, zendeleye, rike pvwadzima no wandru ikao ngwaridjo husaidia, harumwa ye matangazo, mana iyo nde mapviti ushinda, harumwa ye communication, insha Allah. Ze djamaa pia, salam.